Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian. Apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Jadi selamat menyertai program baru saya, Dr. Lee's Method Revision 38 Days Grammar Challenge. Jadi sebagaimana kita sedia maklum, saya telah menerbitkan buku ini, Dr. Lee's Method Grammar Level 1. Saya telah terbitkan buku ini. Dan ramai di antara kamu pun telah membeli buku ini dan mendapat manfaat daripada buku ini. Sebab apa? Di dalam buku ini, saya telah memilih 38 bab. Saya memilih 38 bab yang paling penting dalam tata bahasa, dalam grammar, di mana 38 bab ini akan muncul dalam setiap tahap, dari sekolah rendah, mungkin ini sekolah rendah darjah 5, 6, sampai ke sekolah menengah, sampai ke college, masuk ke universiti, keluar dari universiti, waktu bekerja. 38 bab ini pasti kamu akan menggunakannya. Contoh di hadapan mata kamu, conjunctions, prepositions, kata hubung, kata sendi. Sekolah rendah memang ada belajar in, on, under, over. Sekolah menengah masih belajar. University, college, bekerja, menggunakannya juga. Sebab ini saya memilih 38 bab yang paling penting, yang akan muncul dalam setiap tahap yang kamu naik. Contoh, kamu naik ke tahap 2, tahap 3, level 4, 5, 6, 7. Ke 38 bab ini ikut sampai habis. Ikut sampai habis. Sampai kamu bekerja, sampai kamu mungkin mengajar anak sendiri. Sebab apa? Dari sekolah rendah mesti mula belajar. Sekolah rendah, sekolah menengah, college, university, bekerja, mesti ada. Mesti menggunakan, sama ada dalam penulisan atau percakapan. Jikalau digunakan dengan salah grammar, kadang-kadang penyampaian kita ada masalah, persembahan kita ada masalah. Contoh, report waktu bekerja, university assignment, sekolah menengah, karangan. Jikalau seseorang itu penulisannya ada banyak kesalahan grammar, waktu dia bekerja agak susah untuk orang lain mengetahui apa yang dia ingin menyampaikan. Jadi contoh, seseorang itu sudah tulis suatu report atau email, dan orang lain telah mendapat email atau report ini, dan orang itu membaca tetapi dia tidak faham kerana grammar terlalu lemah. Jadi apa akan berlaku? Orang itu, penulis itu akan dipanggil untuk menerangkan, excuse me, may I know what you are writing? What is this? I don't understand. Can you explain? Maka kamu, I want to say like this, like this, like this. Actually, I mean like this, like this. Saya rasa jikalau saya akan berasa sungguh malu, amat memalukan. Penulisan saya tidak difahami orang lain, dan saya terpaksa menghadirkan diri untuk menerangkan apa yang saya ingin menulis. Di samping membuang masa sendiri, membuang masa orang lain, mengakibatkan banyak kesusahan kepada pembaca. Sendiri akan berasa amat malu kalau saya. Sebab itu saya memilih di antara begitu banyak bahagian dalam bahasa Inggris, saya pilih grammar untuk mengajar. Saya tidak boleh mengajar seluruh dunia kalau bersemuka. Tetapi melalui YouTube channel,
Sesiapa yang berminat boleh belajar, tidak ada salah. Tidak kira. Saya pernah ada orang tanya saya 55 tahun, bolehkah saya belajar? Boleh. Sehingga bila-bila saja boleh belajar. Kita tidak ada had. Kita English cakap lifelong learning. Sepanjang masa kita hidup di dunia ini, kita mesti mengambil masa itu untuk belajar. Sebab tidak akan tamat. Pembelajaran itu tidak ada had batas atau garis tamat. Siapa-siapa boleh belajar. Dan saya sangat mengalu-alukan kamu menonton video saya ataupun membuat latihan hard copy. For me is okay, tiada masalah. Ini adalah kerja rumah yang saya telah memberi sebelum ini. Okay, so number 1. There is a boy hiding behind the door. Behind ialah kata sendi, English prepositions, di belakang pintu. Some birds are flying in the sky. Dalam. Ini angkasa atau langit di dalam ruang ini. Saya pernah banyak kali berhadapan dengan murid-murid sekolah rendah SJKC, sekolah Cina. Mereka memberitahu saya bahawa some birds are flying on the sky. Jadi saya susah mengimajinasi, saya susah bayangkan bagaimana burung berterbang di atas angkasa, di atas langit. Sebab langit itu ruang yang tidak ada had, ruang yang kosong. Jikalau ini buku saya, ini marker saya. Kalau saya letakkan marker begini, ya di atas, on the book. Kalau on begini, kamu bayangkan burung on the sky? Saya tidak dapat bayangkan. Jadi waktu saya coba membetulkan mereka bertanya balik saya, tak boleh meh, dia tanya saya begitu. On tak boleh meh, dia tanya. Kemudian mereka beritahu saya siapa yang mengajar mereka. Jadi saya selalu tidak menjawab. Saya cakap okey tak apa. Waktu pelajar yang sama, murid yang sama naik ke tingkatan 1, masih ikut saya belajar English. Saya serta-merta bagi tahu, mulai hari ini you tulis, you cakap in the sky. Yang lain saya tidak mau dengar begitu. Okay? Please switch off the fan, it is cold. Tutup, matikan lampu, matikan kipas. Matikan switch off. Kalau membuka switch on. We walk to school everywhere. Tu ialah ke ialah sendi kata, preposition. The students are waiting for the bus. Menunggu ketika kita tidak kisah sama ada menunggu pengangkutan atau menunggu orang, kita gunakan for. Mr. Gunalan comes from India. Macam tadi saya cakap, I come from Bukit Mentajam. Dari. Sam puts his books on the table. Sekarang kamu faham, on di atas. Ada permukaan. Langit tidak ada permukaan. Okay? Some girls are sitting under the tree, di bawah pokok. My father sleeps at 9 o'clock. Ingat masa gunakan at every night because he has to wake up early. Wake up maksudnya bangun. Up itu ialah preposition. At itu preposition juga. At untuk masa. The secretary writes down all the important events. Bersalin, menyalin. Menyalin itu writes down. Tulis ke bawah. This food is cooked by my aunt. By ialah preposition oleh. The horse jump over the fence. Melompat over. They walk slowly along the beach last evening. Along maksudnya menyusuri, susur begitu. The boys ran across the road. Lari melintas jalan raya. So across. So di sini ada 15 kata sendi
prepositions untuk diisi dalam 15 tempat kosong. Dan ini merupakan latihan yang baru, kerja rumah yang baru untuk kamu. Di sini ada 3, 6, 9, 12, 12. Sebab ada yang mengisi 2 tempat kosong. Oke, so sini ada 12 prepositions. Kamu cobalah di rumah, dan pada video yang akan datang kita boleh membincangkan jawaban, dan kamu akan lebih pandai. Inggris kamu akan lebih kukuh, grammar kukuh, dan kamu akan dapat menguasai prepositions dengan lebih baik, supaya ia boleh membantu kamu seumur hidup. Inggris ialah bahasa antarabangsa, ya. Untuk negara kita bahasa kedua, tetapi dia masih sangat penting. Bahasa Melayu sangat penting, bahasa Inggris pun sangat penting. Okay, so kita perlukannya dalam setiap bidang dalam hidup kita. Sebab itu saya sangat menginginkan kamu semua pandai dalam bahasa Inggris. Bukan sahaja memahami apabila orang bercakap atau membaca, tetapi sendiri pandai menulis, menyampaikan pemikiran melalui penulisan. Dan saya juga inginkan kamu semua pandai bertutur dalam bahasa Inggris. Oke? Supaya kita semua boleh maju ke depan. Itu sangat penting. Baiklah, kita sudah tahu saya dalam proses perancangan untuk English Dr. Lee's Method Grammar Level 2, tahap yang tinggi daripada ini. Dan soalan memang lebih susah, lebih mencabar, dan dia akan ikut buku ini level 1. Di dalam 38 bab akan ikut ke level 2. Tetapi saya tambah lagi beberapa topik yang baru. Okey, soalan lebih susah, lebih mencabar daripada ini. Okey, so inilah perancangan saya sekarang. Dan saya akan buka 2 kelas baru. Satu itu speaking, dan satu itu English tetapi campuran, gabungan pemahaman kosakata, perbendaharaan kata, vocabulary, dan grammar. 3 dalam 1 lah. So bila saya akan buka kelas, kedua-dua kelas ini, tunggulah. Sebab sekarang saya masih ada banyak kelas. Saya mesti habiskan satu-satu dulu. Dan kamu pun sudah tahu, buat masa ini saya ada 3 kelas online sedang berlangsung. Sudah habis 3 sesi, tinggal 9 sesi lagi. Sebab kursus ini 12 sesi, dan saya sudah habis 3. Kelas itu ialah karangan tahap SPM. Nombor 2, bina ayat. Bina ayat saya syorkan kamu ikut. Sebab apa? Jarang sekali kita tulis ayat dan ada orang betulkan untuk kita. Walaupun di sekolah, saya guru sekolah juga, pernah mengajar di sekolah. Kami hanya garis ayat yang salah, perkataan yang salah. Kami tidak diarah untuk membetulkan satu-satu. Sebab apa? Setiap karangan 300, 400, 500 perkataan. Kami tidak dapat membetulkan semua. So yang kelas saya buat ini, bina ayat, saya memberi pelajar peluang untuk membina ayat, dan saya betulkan dengan serta-merta. Dan saya terangkan mengapa ayatnya salah. Jadi mereka belajar, mereka suka. Memang lagi satu kelas itu percakapan. Lagi suka belajar. Bukan susah, suka. Sebab apa? Saya tidak mestikan pelajar buka kamera. Saya tidak mestikan. Saya cakap,
suka hati kamu. Kalau kamu ingin buka kamera, bukalah. Kalau berasa macam malu atau segan, jangan buka, tidak apa. So sebab itu sangat berjaya kelas percakapan sebab apa? Nombor 1, kita bukan berjumpa seperti orang dalam kelas, bukan fisikal. Jadi dalam kamera ada yang tutup kamera, ada yang buka, dan saling tidak mengenali. Sebab itu mereka berasa cakap salah pun tidak apa. Sebab mereka pun tidak kenal saya juga. Jadi cakaplah. Saya beri peluang kepada mereka bercakap dalam kelas. Setiap orang saya beri peluang. Dan mereka amat suka ada peluang bercakap. Sendiri cakap, sendiri ketawa, mereka suka. Saya pun suka juga. Saya rasa gembira sebab mereka, setiap orang cuba bercakap bahasa Inggris dalam kelas saya. I'm very happy about that. Okay, so setakat ini sahaja. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan level 1 masih ada stok. Jadi sementara ada stok, jikalau kamu ingin membeli, sila WhatsApp kepada saya 019 7878 299, dan saya akan atur supaya buku itu dihantar ke rumah kamu. Dan saya tidak sokong konsep lompat-lompat macam katak begitu, lompat-lompat, sebab lambat laun kamu jatuh juga. Saya sangat sokong pembelajaran dari tapak, dari asas, kemudian ikut step by step. Waktu kita naik, kita rasa kukuh. Kalau kita lompat, I feel that I'm at level 3. Tunggu level 3 datang baru saya belajar. Kamu akan rasa kamu berdiri di atas lubang besar. Kamu akan jatuh. Sebab apa? Tidak ada tapak, asas tidak kukuh. Macam rumah, tiang rumah kalau tidak kukuh pasti akan roboh atau rebah. Dan masa itu kadang-kadang kita tengok pelajar tidak ada motivasi ini, sebab dia tidak tahu ini sudah sampai ke sini. Okay, so itu saya tidak syorkan. Baiklah, seperti saya cakap, sila beri saya like, share dan subscribe, dan sehingga kita berjumpa di video yang baru. Selamat tinggal.